Oke, seperti biasa kita mulai dengan warna krem. Oke, krem kita mulai dengan bagian badannya. Badannya itu kira-kira cukup besar ya. Lalu, kurang turun sih. Turun ini, terus bagian lehernya, kepalanya. Ini terus paruhnya, terus di sini ada julangnya. Oke, julang leher. Terus di sini ada ekor. Nah, sudah jelas ya bentuknya ya. Nah, lalu dia dibuat di sini ada tangkai. Nah, itu aja, selesai. Coklat yang baru coklat muda. Coklatnya dari coklat yang dulu kita buat gradasinya. Nah, kita dengan bentuk burungnya. Baru coklat. Warnanya coklat muda banget.